Tini ang norokno kaisa kok sawi khwnarinai. O kok wngkha chini Tripura hasteni chini dophani. Ang norokno sawi khwnarinai, kunu politics ni kok ya. Omo wngkha chini dophani kok. Hinkhe norok khwnawi tongdi, puilani simi paithak jora tei chaya tongkhe ano nakardi. Thuwi tongna joraliya tabuk. Tabuk norok sichabai sidi. Tabukle huijak tongna joraliya. Norok tabuk ongkhorbai sidi. Jaiti bosong kaklaikha achaite achaite. Khotol kaisani empru pal baksa khe joma wngma hai norok tabuk thansa wngbai sidi. Twisa maltwi khe jora bai baksa himbai sidi. Twima twi kuthumma hai chwngbo tabuk kuthumna nango. Sairik jorani saruksa bodol bothop seklaiwi walaima hai norok tamoni thwi kaisa ba walai tong? Kungkila ba uansugo saruksani bwtwino tamo khe chawi bini bothobo twi mano, tei saruksano bahai khe bini bwsano pusiwi banchiri mano. Bwsa torkhai ba ani bwsa ba saruksano khibiwi phainai. O kok uansugwi Kukila ba mwnwi tero tei saruksano walaima nugwi yasi sulwi mwnwio. Norok tabuk saruksa hai ta uansuk sidi. Saruksa le bo tok se, norok borok munusu se, tamoni saruksa hai khe tongbai ba? Beraina phaikha chini nukhungo nogwrairok. Tamoni thangliya o nogwrai? Swngchar chini se nokni ya, manthai chini se nokni ya. Tamoni chini manthaino sek? Yak bai yak romlaiwi jaiti bayarrok je mansakno, je thwiya sakno o hano mwrwgwi tongnai. Chini manthai chwngno ridi, norokni ya, omo chini se. Chini dophani borok norok sichabai sidi tabuk. Jora phaikha, jora bai baksano mwchang tongbai sidi. Tomung tinini o kokno chajakkha hinkhe like ridi tei subscribe khlaijakya tongkhe subscribe khlaiwi ridi. Tei norok jotono kaham kwrwngno tongbaidi. Hambai.